Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün 3 tane tarifim var. 3 tane farklı ayranım var. Ayran en sevdiğimiz içeceklerden bir tanesi. Ama nedense sadece dümdüz içiyoruz. Üzerine böyle nane bile koyan çok az oluyor. O yüzden ben bugün ayranla nerelere gidebileceğimizi sadece ufacık bir fikrini versin 3 tane tarifimi sizle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi böyle salatalıklı falan, Çengelköy usulü dedik. Öbürü en sevdiğimiz içeceklerden bir tanesi olan şalgamla ayranı birleştirdiğimiz, birbirine geçirdiğimiz. Bir de böyle hafif Hindistan taraflarına göz kırparak böyle baharatlı bir ayranımız olacak. 3 tane farklı ayran, 3 tane farklı lezzet. Ama üçü de bir taraftan çok tanıdık. İlk olarak salatalıklı yapacağım. Salatalıklı için daha fazla ekipmana ihtiyaç var. Diğerleri daha bile kolay. 2 tane Çengelköy salatalığım var. Ne yazık ki tabii ki bu artık Çengelköy'de yetişen ve hatta Çengelköy'ün tohumu değil, İsrail'de üretilmiş tohumlarla elde edilen salatalıklara doğru gittikçe gidiyoruz. Ama hala bu potansiyel mevcut. Hatta bizim Kuzguncuk Bostanı, Boğaz'da minik minik bostanlar vardı. Orada kalan son bostan. Bunu da biz kuzguncuklar olarak devam ettirmeye çalışıyoruz. Şimdi 2 tane salatalığı koydum. O salatalığa bir de nane ekleyeceğiz. Nanelerimiz de gördüğünüz gibi böyle gururlu ve ben buradayım ve çok iyiyim diyen naneler. Bunlar nereden? Beykoz'da Adil Bey'in bahçesinden. 10 tane iri yaprak ekleyeceğim. Ve hala İstanbul'da, Beykoz'da, Şile falan zaten Osmanlı zamanından beri saraya böyle güzellikler kazandıran yerler. Orada fabrikaların haricinde bir de güzel bostanlar var. Orada ne kadar güzel koktuğunu bak, bahar kokla. Ve böyle mesela Adil Bey bundan bir tane getiriyor. Bir hafta 10 gün bu dirilikle, bu asaletle devam ediyor. Ondan sonra bizim satın aldığımız naneler gibi böyle hafif başını eğmeye başlıyor falan. Şimdi naneyi koydum, salatalığı koydum. Çok azıcık da tuzunu koyacağım. Bir tutam. Ve önce bunları böyle püre haline getireceğim. Boşa dönmeye başladı. O yüzden içine bir bardak suyunu ekliyorum. Su buz gibi, soğuk su önemli. Şimdi bayağı püre haline geldi. Nanenin tadı, salatalığın kokusu çıkmaya başladı. Bunun içerisine 9 çorba kaşığı yoğurt koyuyorum. Normal yoğurt, Allah. Şimdi bunu tekrardan yaklaşık 1 dakika falan çırpacağım. Evet, ayranımız hazır ve nazır. Oh, böyle bir muhakkak tadına da bakın. Bayağı iyi. Hatta böyle muhakkak belki yoğurdunu bile derin dondurucuda böyle bir 15-20 dakika bekletebilirsiniz ki böyle buz gibi olsun. Gelelim ikinci ayrana. İkinci ayran da şalgam. 2 bardak şalgam. Yağız'ın getirdiği şalgamı koyacağım. Mersin'den hafif de böyle bir acı. Ama önce yoğurdu böyle topak topak olmasın diye azıcık çırpıyorum. Şimdi iyice böyle pürüzsüz olunca yoğurt artık ekleyebilirim. Bunun bir de ben pancar turşusuyla acı turşu suyu karıştırarak yapıyorum. O da çok güzel oluyor. O en favorim. Bu da ayrıca güzel. Böyle 8 kaşık yoğurt, 2 büyük bardak şalgam suyunu karıştırdığımızda böyle koyu pembe güzel bir ayranımız hazır ve nazır. Kendisi tuzlu olduğu için ekstra tuza ihtiyaç yok. Şöyle bir bakayım tadına. Gibi. Azıcık da pul biber daha ekliyorum valla. Bu dediğim gibi sizin ağız tadına uygun bir şekilde. Çengelköy tamam. Güzel pembiş ayranı tamam. Geriye kaldı üçüncüsü. O da sarı olacak. Sarı olan ayranda da as solistimiz zerdeçal. Böyle 3 çay kaşığı kadar, çok değil, zerdeçalı ekliyorum. Zerdeçalın bu arada toz zerdeçalın taze olması lazım. Yoksa böyle kekrek acı bir tadı oluyor. Bunun içerisine birazcık tuz. Yine hafif bir acılık istiyorum. O yüzden böyle bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Bunu da önce güzelce karıştırıyorum. Bu hatta böyle bir parça bekleyince
zerdeçal daha da güzel açılıyor, daha da lezzetli oluyor. Dolayısıyla bunu yapıp böyle bir yarım saat falan buzdolabında bekletirseniz daha güzel olur. Bu aynı zamanda böyle hani döner kebap yiyorsun hissi ama yoğurt yiyorsun. Lezzetli, baharatlı bir şey. Böyle hani yazın bir öğün olarak da yenebilir. Bunun içerisine de 2 bardak suyu ekliyorum. Hararet yapmaz mı? Baharatlı olduğu için mi? O tam tersi, çay gibi aslında baharatlar. Güzel bir baharat yediğin zaman evet terleyince birazcık baharat kokuyorsun. O su ihtiyacı çok fazla tuzlu olmadığı sürece o su ihtiyacı aslında tamamen dengeleniyor da. Hatta vücudu böyle daha sanki daha hızlı çalışıyormuş. Baharatlar aslında metabolizmayı hızlandırıyor. Bünyeyi daha da böyle güçlü falan hissetmesini sağlıyor bile. Evet. Üçüncü ayranım da hazır ve nazır. Bunları şöyle bir şey yapacağım. Ayran şişeleri, bunları bazen ayranları aldıktan sonra biriktiriyoruz da. Bunlara koyacağım. Hatta siz de koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman birer birer buzdolabından alıp afiyetle içebilirsiniz. Önce Çengelköy ile başlayalım. Bu arada bu ayranlar ben ilk yaptığım zaman böyle bir 8'li bir seriydi. Gazete, Hürriyet'teki gazetesi için yapmıştım. Yemek yazarı veya işte böyle aşçılardan böyle bir kısmından tek böyle ayran mı olur ya falan filan diye böyle tepki verenler var. Ama aslında bütün bu çaba bizim mutfağımızın ne kadar oyuncaklı olabileceğine, nelere kadir olduğunun aslında çok güzel göstergesi. Bu malzemelerin hepsi şu veya bu şekilde hayatımızda ve etrafımızda ama biz genelde bir veya iki şekliyle kullanabiliyoruz. Başka ülkede olsa eminim bunlardan her atıyorum yoğurt markasının böyle ayranları olurdu. Çeşit çeşit gittiğinizde bu böyle fast foodcularda o ülkeye özel bunlar zaten satılıyor olurdu. Bunlardan ama hepsini yavaş ve emin bir şekilde memleketimizin güzelliklerini sizler sayesinde de geliştireceğiz ve hak ettiği yani bu mutfağın hak ettiği dünya çapındaki bilinirliğini inşallah hep beraber yapacağız. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Evet, sağlığımıza, şerefimize ve mutluluğumuza ve bu memleketin güzel değerlerine sizin için içiyorum. Bazı tariflerimi böyle her seferinde deneyince oha bu kadar iyi miydi oluyorum bunu. Hani başka yerde söyleyemem ancak sizin yanınızda söyleyeyim. Bayağı iyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse sevdiklerinize bunları yapıp paylaşmayı, videomuzu sevdiyseniz videomuzu paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı hadi unutmayın. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Ayrancı geldi. Solda buna benzeyen güzel bir video. Sağda ise kanalımıza abone olma ihtimali var. Hangi yolu seçeceğinize siz karar vereceksiniz.